Anak bunda sering batuk pilek. Waspada tanda bronkopneumonia. Sebelum aku bahas, follow akun aku dulu. Jadi ibu cerdas, keluarga sehat. Anak yang sering batuk pilek berulang itu tandanya punya imun yang lemah atau sistem kekebalan tubuhnya belum berkembang sempurna. Nah, batuk pilek yang berulang ini bisa karena alergi, bisa tanda awal kena bronkopneumonia. Bronkopneumonia ini adalah infeksi paru yang banyak menyerang anak-anak, terutama buat anak yang imunnya lemah. Biasanya ditandai batuk lebih dari 3 hari, bisa disertai demam, nyeri dada, sesak nafas, dan adanya retraksi atau tarikan dinding dada seperti anak aku. Biasanya anaknya juga jadi nggak nafsu makan, rewel, dan kadang juga disertai mual dan muntah. Jika gejala semakin buruk, nafas anak lebih dari 40 kali per menit, segera bawa ke IGD. Nah, jangan lupa Bunda kasih superfood untuk menguatkan organ paru anak yang lemah dan meningkatkan imunitas. Buat Bunda yang mau sharing atau konsultasi bisa DM aku ya.